Konaev'ta Kenges Odağı'nın batırı, halık kaharmanı Sağadat Nurmagambetov'tan kürmetine köşe atauı berildi. Jaña köşenin saltanatta aşılığı generaldın ğasırlık meritoyu qarsağında jüzege asta. Merekelik şara elimizin askeri tarihindagi maңызды tulğanı eske alıp, murasın ұлықтауға арналды. Қуанышты сәтке қорғаныс істер жөніндегі департаменттің бастығы, Ауған соғысының ардагерлері және әскери қызметкерлер көзайым болды. Шара көшенің ашылуымен басталып, әскери оркестрдің сүйемелдеуімен әнұран шырқалды. Әскери басшылық өкілдері Сағадат Нұрмағамбетовтың ел үшін сіңірген еңбегін отанға деген адалдығын атап өтті. Бұл іс-шара үлкен өзінің маңызы бар, өйткені оқушының істеген істері соғыста қолданған тәсілдердің бәрі біздің болашақ офицерлерге, болашақ жауынгерлерге сабақ болады. Және бұл іс-шараның маңыздылығы болашақта өсіп жатқан ұрпаққа тәрбие береді деп ойлаймын.